Di video ini kita akan membahas penyebab dan cara mengobati mata ikan dan kapalan. Saya Dr. Zaf, mari kita mulai. Mata ikan dan kapalan sering dikeluhkan pasien. Walaupun terkesan remeh, tapi hal ini sangat mengganggu karena bisa jadi menyebabkan nyeri saat berjalan. Penyebab mata ikan dan kapalan adalah akibat gesekan dan juga tekanan yang terjadi terus-menerus pada permukaan kulit. Gesekan dan tekanan ini bisa berasal dari alas kaki maupun dari lantai. Gesekan dan tekanan ini akan memicu kulit kita untuk memproduksi lebih banyak stratum corneum, sehingga kulit kita akan menjadi lebih keras dan tebal. Sekarang, apa bedanya mata ikan dan kapalan? Bedanya, mata ikan cenderung terpusat di satu titik, sedangkan kapalan cenderung ukurannya lebih lebar. Selain itu, pada mata ikan, di bagian tengahnya ada jaringan yang keras yang bentuknya seperti kerucut terbalik. Nah, jaringan ini begitu menyentuh permukaan kulit kita, lalu kita sedang berjalan, otomatis jaringan ini akan menusuk kulit kita, sehingga mata ikan akan terasa nyeri. Ada beberapa bagian tubuh yang cenderung mudah untuk timbul mata ikan dan kapalan. Contohnya di bagian telapak kaki, di jari-jari kaki, dan juga di telapak tangan. Nah, kira-kira kebiasaan apa aja sih yang membuat mata ikan dan kapalan ini bisa muncul di telapak kaki maupun telapak tangan kita? Yang pertama, kebiasaan menggunakan sepatu dengan ukuran yang terlalu kecil. Hal ini akan menyebabkan sepatu dan juga tulang kaki kita memberikan gesekan dan tekanan terus-menerus pada kulit kaki kita. Sebaiknya kita selalu memilih sepatu yang sesuai dengan ukuran kaki kita dan jangan memaksakan untuk dipakai jika memang ukurannya kekecilan. Selain itu, ada baiknya saat kita membeli sepatu diusahakan membelinya saat malam hari. Karena cenderung saat malam hari ukuran kaki kita sedikit lebih besar dibanding saat siang hari. Kebiasaan kedua adalah sering menggunakan high heels. High heel memberikan tekanan dan juga gesekan yang terpusat pada satu titik. Hal ini akan mempermudah timbulnya mata ikan dan juga kapalan. Sebaiknya jangan gunakan high heel setiap hari. Coba ganti pemakaian high heels ini dengan sepatu yang permukaannya lebih lebar. Tapi jika kita memang harus memakai high heels setiap hari, diusahakan jangan memakai high heels yang terlalu tinggi, agar tidak memberikan tekanan yang lebih besar pada kaki kita. Kebiasaan ketiga adalah kebiasaan membiarkan kuku jari kaki ini terlalu panjang. Kuku jari yang panjang akan mendapat tekanan dari sepatu. Hal ini akan menyebabkan kulit kaki kita juga akan nantinya mendapat tekanan yang terus-menerus. Sebaiknya kita selalu menjaga kuku kaki kita tidak terlalu panjang. Yang keempat adalah sering berjalan tanpa menggunakan alas kaki. Tekanan dan gesekan saat kaki langsung menyentuh lantai itu akan lebih besar dibandingkan saat kita menggunakan alas kaki. Hal ini akan mempermudah timbulnya mata ikan dan juga kapalan. Yang kelima adalah kebiasaan sering bermain game. Bermain game dalam waktu lama tanpa kita sadari itu akan menimbulkan gesekan dan tekanan terus-menerus pada telapak tangan kita. Akhirnya hal ini akan mempermudah timbulnya kapalan dan juga mata ikan di telapak tangan kita. Nah, sekarang bagaimana cara mengobati mata ikan dan juga kapalan? Pertama, kita rendam kaki ataupun tangan kita yang terdapat mata ikan dan kapalan dalam air hangat. Rendam dalam air hangat sekitar 10 menit. Selanjutnya, kita bisa menggunakan yang namanya batu apung. Kita bisa membeli batu apung ini di apotek dan kita bisa gunakan untuk merawat mata ikan dan kapalan. Sebaiknya kita rendam dulu batu apung ini dalam air hangat, lalu kita gosokkan pada mata ikan dan kapalan dengan gerakan melingkar. Sebaiknya kita jangan menggosok terlalu keras, karena hal ini akan menyebabkan timbulnya iritasi dan juga menimbulkan kemungkinan timbulnya infeksi. Setelah itu, kita bisa menggosokkan krim yang mengandung salisilik asid ke dalam permukaan kulit kaki maupun tangan kita. Salisilik asid ini secara perlahan dia akan melunakkan dan juga mengikis mata ikan dan kapalan. Oleskan salisilik asid ini menggunakan kapas hanya pada bagian yang ada mata ikan dan kapalan, dan usahakan jangan mengenai kulit yang normal. Diamkan selama 5 menit. Lakukan hal ini sekali sehari dan hal ini akan menimbulkan hasil sekitar 2 minggu. Kapan kita wajib ke dokter? Jika kapalan atau mata ikan ini terasa sangat nyeri atau tidak kunjung sembuh,
atau kita menderita kencing manis, maka kita wajib berobat ke dokter. Sebaiknya ke dokter spesialis kulit dan kelamin. Nantinya dokter akan mengikis kapalan dan juga mata ikan ini menggunakan pisau bedah. Peringatan ya teman-teman, jangan sekali-sekali kita mengikis mata ikan dan juga kapalan ini dengan menggunakan pisau sendiri di rumah, karena hal ini akan menyebabkan mudahnya timbul luka dan kemungkinan timbul infeksi. Itu tadi penyebab dan cara mengobati mata ikan dan kapalan. Jika kalian suka, silahkan klik subscribe dan silahkan komentar di bawah jika ada masalah terkait kesehatan kulit maupun kelamin untuk saran topik video saya selanjutnya. Silahkan tonton video saya yang lain. Saya Dr. Zaf, salam kulit sehat.